Naging matrayumpo ang pinaka-primerong Reformers Dualton Challenge kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Bicol na piggibo kasuudmang aga sa Legazpi City. 5 kilometrong daralaganan, 25 kilometrong pagpidal asin dugang pang 3 kilometrong dalagan pasiring sa finish line ang naging challenge sa 87 duatlets. Pira sa mga kuminasar sa challenge kan BJMP ang 17 anyos na si Genesis Adrian kan Baka kay Albay, na first time na nagbale sa siring na kompetisyon asin ang pinaka-primerong atleta na nakaabot sa finish line para sa 18 below category. Maganda po yung experience saka yung first run, puro ahon saka yung bike. Maganda naman yung ruta saka maka-enjoy naman at yung last run 3 km naman medyo okay na mas basic sa yung first run. Kampiyon sa 19 to 29 category ang 27 anyos na si Maria Christine kan Barangay Aringbay, Legazpi City. Asin ang 57 anyos na si Alan Jamila kan Barangay 1 Iams Barrio para sa 50 up category. Hindi ko akalain na ganun yung mga rota na ahon. Since na medyo natigil ako sa ensayo, medyo nahirapan talaga ako, inaamin ko. Pero sobrang happy at thank you kay Lord na binigyan pa rin niya ako ng strength and maka-finish na champion. May gusto lang ako mag-practice. Tapos every week may race kami. Then nakatabang man sa kuya so pag-roller skates ko sa last Sunday. Sursugon. Binangaan race sa anom na kategorya. Maugma man ining pigpartisiparan kan ibang mga uniform personnel na sports enthusiast. Arugan Philippine National Police, 9th Infantry Division Philippine Army, Philippine Navy asin Bureau of Fire Protection na pirmiman game sa mga siring na kompetisyon. Sigun sa pamayokan ahensya na si Jail Senior Superintendent Elena Rocomora, parte ang Duatlon Challenge sa ika-33 na anibersaryo kan BJMP Bicol. Apwera kaini, obheto manda akan aktibidad na makaguno nin pondo para sa mga senior citizens na PDL sa Verac asin sa San Andres District Jail sa Catanduanes. Siring man na masuportahan ang pag-aadal kan dating babayeng PDL kan Legazpi City Jail na nagkaklase sa kursong Bachelor of Science in Tourism Management. Bukod sa nais naming maipakilala ang BJMP sa ating komunidad, nais din naming makatulong of course. And sana madagdagan pa yung ating mga matutulungan. Sana hindi lang ang BJMP Catanduanes Senior Citizen PDL ang matulungan and sana hindi lang yung estudyante na nag-aaral ngayon and sana madagdagan pa sila. Inumaw asin pinasalamatan man kan direktor ang inisyatibo kan sa indang personahe sa Community Relations Service. Team Reformers asin sa kolaborasyon kan Chaplaincy Service Office na iyong nagbusol asin nagbilog kan aktibidad. Mientras tanto, ang mga naresibing medals asin plake kan mga atleta ang gibo mismo kan mga PDL na aprobado kan Department of Trade and Industry Bicol. May tema ang aktibidad na makatao at makadiyos sa serbisyong publiko, tungo sa maunlad, maayos at progresibong pagbabago. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.